Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ mayā puññaṃ pasutaṃ anappakanti.